Pasian mizat Sia Thang San khutbetna tawh awng ziahziah in muak dih ni. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Siang tu lio le. Tawl lo mahmah tai cianga mah zong maw. Dio kei va tawl nga nuam ing ci den kei tai cianga. Kawl dio le tua tu phot dih ni a kici hi. Amen. A thu lamdang ngaihsun kei vo, kei zong tawl pian ing ei. Amen. Tutung pen Pasian thupha hong pia inah na tampi tak ci mawk ni, kammal tampi tak Topa inah a thak hong theisak maw taw. In tusun bang hong gen kamtuam pau zong kisin thei mawk ahi ve. Halleluiah. A sinsin zong kamtuam pau bang pen kei bang guai kamtuam pau pau thei lianlian ing a ci teng a siang lak kul lo a, a ci teng khun lam ni vo. A siang lak kul lo. Amen. Halleluiah. A siang lak kul lo. Hang nang mai khat na len o. Sia Sian Pu mai khat na len o. Sia Piang mai khat na len o. Vai mai khat na len o le a maitan teng ci pah ni ei. Kisan pah ding. Halleluiah. Pa Pau. Pa Pau e le. Keyboard na tum inla. Tum o ka cih ciang bek tum ding. Tun kamtuam pau na tum nai ken maw, kamtuam pau sung. Guai a practice pah ngei tuni i zak maw. A dang zong paipai nawn ken ni, practice pah ni. Na kihinghing kei un la maw. Pau ziau ding. Halleluiah. Ta pen khawl ta vo ka cih ciang khawl lian ding. Pau ka cih ciang pau lian ding. Halleluiah. Amah tua pen bang cia kha sungah picin nai ve. A siang lak kei nang cia ton kei kai ci bam lo. Thakhat thuah pau ding. Tua ahih manin na mai uh hong un la na ready vo. Halleluiah. Khat nih thum ka cih pau lian ding. Khawl vo ka cih khawl lian ding maw. Amen. Kamtuam pau cih pen koi bangin zang ding hiam cia a kitheisak nuam hi hang ei. Hih teng pai pawlpi mi khempeuh online ente tua danin zang ziauziau ding hi hang. Amen. Hai le na kiging uh hia? Okay, khat, nih, thum. Amen, amen, amen. Na khawl ta vo le. Halleluiah. Khauh pai hi pen biakinn i pai takteh biakinn sung i lut ciang a lum ziahziah le biakinn thak i neih takteh hih dan a lum ziahziah le ut hi ve. Amen. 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 Ei bel i haksatna teng kigen thum ngeingai a kiho ngeingai hi lo ding, Topa hopih ding hi hang. Amen. Amen. Phone om ahih ciangah inn pana a dangte kiho ding ve. Amen. Topa hopih ding tua dana. Tun tua pen a mal bangci ding a, a kampau tawh a kibang lo. A hiang pau mah maw tua pen. A hiang tun gentehna ho la pa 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 ci kamtuam pau mah hi ve maw. Tunin zong za hi ve maw. A hiang tun pen a mal tampi tak kei bang pen nam sagih nam giat bang pha thei e maw. Ni khat thu a ka kamtuam pau pen. Tua hi cianga khat veivei bang ka la pau dan khat suak ken a khiatna thei buang thei lo buang tawh kibang kei maw. Gentehna inah tunah hara pa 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 cia pau khin. A hiang kamtuam pau a dang khat ho sapar ke sana haka sapar ka sak tua dana a kam i kam hi a suak khe thei ve. Tua pen tun pau ding ve. Halleluiah. Tena hala pa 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 pa. Tun pen a mal tampi tak pau ding ve. Amen. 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 Na khempeuh a mal tawh kisim ahi aw. Amen. Amen. Kammal tua zah pha hi cih khong hi cih ciat se ve Lai Siangtho in. Tua hi ciangin ah a kammal in gen ding hi hang. Amen. Ei theih loh pau kammal tawh gen ding hi hang. Amen. Khat, nih, thum. Ho saparaka shika na heke pota leke tata na haka she shakara pota na heka tala heke ha sheka te ne heke hara peke shekara pora ha sha neke tala heke hara kata na haka pote ne heke she ha shekara ne heke hora he hara he he sheke meke she lake she Hena kota tala heke. Ada dara mona meke. Shekarena heke. Aborana heka shika pora meheke. Ho sapa. Ho lungdam ei, lungdam ei. Topan thupha hong pia hen aw. Amen. Tua pen kamtuam pau nam khatna maw. A dangte bel pai nawn kei ni. Aya, en salan la i cih pen, kamtuam la i cih pen a dang zong hi lo. Tua a nunung a nihna i pau pen a aw vawh dih lel ahi. Amen. Pa pau. Do, fa, so, tua teng thum na tum liahliah o. Ba lang tek. Piano tawh na tum o. Do, fa, so maw. Tum ziahziah le lo, papa lang kei o. Tua tawh kituak a, na pau nunung pen uh a aw vawh ding. Na muna, ken sa ning aw. Ora papa kashakara nihi keshera pora papa. Ora pora papa. Ara pora kashakara nahi keshakara mama na mama ma. Ora papa kashakara mama na mama ma na kashaka. Tua dana la sa dih yang. Dena i kamtuam pau pen a aw vawh dih yang. Papau, a khel nono na pai ken la maw. Do, fa, so, tua teng thum bek i ci. La khawng na tai zaza lo ding nei. Amen. A tua ngai kawma a aw vawh i cia baih lo e maw. Guai, hi mah lo maw, tunin kisin thei ci viang maw taw, na khep aw kisin ding e. Lampai nangawn zong kisin ci viang naupangte. Kisin kul hi e. Ken sa thei, ken a cih bang ning niang kul lo. Sa ding hi teh. Papa na tum ziau. Dang, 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 dang. Dang, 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 dang. Do, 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 fa, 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 fa. So, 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 do, do, do. Langta, langta ka ci. Do, do, do. So. Okay, papa hiah. Do, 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 fa, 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 so, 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 do, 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 fa, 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 so, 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 do, do. Tua teng na pai o. Khat, nih, thum ka cih teh pan ni maw. Khat, nih, thum, go. Hora keshe karame kesha karane. Hoshane kesha karana. Hasha papa rapa papa he kashana. Hoshane kesha kara keshana he keshana he. Hoshane kesha kapara. Hora mama la papa pa kashina munama. Hora me kesha kane. Hora ne kesha kane. Hora ne kesha kane. Hora ne kesha na. Halleluiah. Amen, amen. Hoye, hoye. Amen, amen. Bangzah dongin hong paito ding hiam ci tua bangin na sak uh ciang. Kei bang rap ciang a na tungta kai ve. Rock khawng man khin, country khawng man khin, pop khawng man khin tun kei bang papa na tum uh tua lianteng. Kei rap tawh paita kai ve kamtuam la, kamtuam pau maw, kamtuam la. Na tum uh papa. Hosha pala kashakana he kashekara kasheka he kashekanaka. Hora mama kashekara he kashekana kasheka hara kasha. Hora baba meke sheke leke heke hara mona pakasheka hatake. Sabo hara kashakana hara kashekana he shekara hara mama mala. Hora baba kashekara mona mama la. Kashekara mona mama he kashekara. Hasha mama la pa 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 he keshe. Hasha mama la pa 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 he kashekale. Hora na kasheka he kashekana. Hora kashakesha he kashekanana. Hora kashakasha he kashekarana. Ho kashekanaka he kashekanaka. Hora mama me kashekara mama la. Hora mama me kasheka, hora mama ma. Hora kasheka namo kate kele ke he ke oke. Asheka na pe ke te ke ne ke ke. Hora ka sheka na mo na me ke sheke re ke sheke hora papa. Hora na ke she he ke she ne he ke she he ke she he ke she. Hora mama mala papa he ra na. He ha ho he hai ha. He sa ha he. He hai he. He sa se he sa se he. Salalaka salalai shanalaka se hai he. He he. Halalai she. Halalai she. Halalai she. Hai he. Hai he. Ho he. He. Ho he. Amen, amen. A nuam hia? Nang nop lua ven la tam theih kul lo, tua teng kisa thei lua. Sun na om mawk kawmah kisa thei. Nidangin online ah min ciammuihna in nei in online ah kiten, pulpit mailamah ci bangah a galkap kikap ding a kitum ding mah maw? Ahi ziahziah. Tuate bang kha sungah rap la a sa hi. Pawlkhatte bang hihte pawl kilawh kei ni ci a taktak pen a kilawh ding ve tuate maw? Kilawh leng a hoih luai ve kha thu maw? Amen. Kha thu pen kilawh ngiat ding. Amen. Tua ahih manin ah, amen. Kha thu khawng lau lo ding, kilawhsak ngiat ding. Praise the Lord. Bang hang hiam cih leh tua ahih teng pen, tutung pen kha pawi a ciah a dang peuhmah kimemat thei lo, kha thu bekbek, halleluiah. Kha thu bekbek. A tua ciangah Kha Siangtho zong kei ngultungsak kei hihte mahmah. Thupha ka piak loh piang kei, ka sulzuih loh piang kei ci ding ahi ve. Amen. Amen. Tua Kha Siangtho i pahtawina khut beng ziahziah ni ei. Amen. Hai le a dang i pai manah siapa dong nin mah tawh. Sia nang tun koi sangah kah a, bang kah ni a le tu laitak? Pai tu laitak ORU maw, Oral Roberts University ah hi in a, PhD ka hih laitak hi in. I pandemic le i Kawlgam buai tengin ong kalhelh tak ciangin ah kum nih dektak ong pai kik zo lo. Kawlgam ka va ciah pandemic in ong lap in ah ong kileh kik zo lo. Kei pen a thu in ah kha li ciangin ah khatvei ta campus report ka piak kul. A tua pen report ong pia kik zo nawn lo, pandemic le i gam buai teng tawh Kawlgam va om cip ka hih manin ah themkhat ka credit leiba hun khat om in a zekai deuh suak ing. In PhD program ka hih laitak hi. Amen, amen. Khut beng ziahziah ni ei, halleluiah. Topan i mipihte mah tawh PhD dongah tun ORU, en bel ORU khawng thupi sak lo ang. A gamlaten thupi sa hi aw. A nai-ah om lua i ciang a thupi sa lo. A taktak a thupi mahmah hi aw. Mi sum tampi bei-a kang pai ve hiah. Khangnote, naupangte, khangnote, ORU thupi mahmah hiah. Siapa zong PhD a kah laitak ahi ve tu laitak maw? No zong tuate na kah nading uh a hanciam ding. Aw Chicago khawng, OU khawng cici lo ding. New York khawng cici lo ding. Hih tengah ming pai ahi ve. Hih tengah Jesu zong a hawi ve thalsa. Amen. Halleluiah. Jesu zong a hawi aw. Tua hi ciangin ah, tua le sia le tuak kik ni e nung lamah. Korea na sangkah kum bangzah om ni a le? Korea ka sangkah a thu in ah kum 5 hi in ah, ahi zongin pawlpi kep tawh thuah ka hih manin ah a kigawm kum 6 a om suak ing. Kei kia kum 2 dektak in ah ka innkuante hong tun khit takte ka innkuante tawh kum 4 val deuh a om suak ing, a kigawm kum 6 maw. Ka sangkah program lian bel kum 5 sawt in ah, ahi zongin a pawlpi vai tawh om suak ka hih manin ah kum 6 man suak ing. Amen. Tua pen bang kum le bang kum pawl dia le? 2002 kum ah a va tung hi in ah, a thu ah kei pen 2002 kum, 2005 ong ciah kik ding, ahi zongin a hua mun ah pawlpi mabat ong laklawh tak ciangin ah Korea mission ten ah bang bang zongin ah om beh theih ding ong ngaihsun la ci ah ong khoh tak ciangin ah a om beh hi in ah, 2008 dong a om, 2008 in ah Kawlgam ong ciah kik hi ung kuan maw. Amen. Halleluiah. Lungdam hang ei. Sangkah kawmin pawlpi kem a om hi maw Korea. Tua pen bang hanga tua thu dong ka hiam cih leh Korea om sunga Korea te bangzah dongin Pasian thupha pia hiam? Hiah huaino pate zong a pai mah hi maw? A hiang siapa pen in ah limpha takin amah a tangthu na kan in ah lamdang sa mahmah nunga ka kihona uh a maw? Hong gen tua pen no tengin zong za leuteh. Mi tampi takin zong za leh ut kai ve. Bang hanga Korea ten hizah dongin i Zomi gen thadah Mangkangte nangawn in a movie uh deih ahi aw. Bang hang hiam? Thusim nei ve mau. Japan khawng zong a mentate uh pai leh Japan in thupi sak mahmah. Korea menta mite pai leh a mu nuam a kiphu lua ve Japan. A bang i mawk hiam a thu bang ah nau. Tua pia a hang khat om hi cih tua tuni kalkhia nuam a ngei. Amen. Amen. Tua le sia, Korea na gen takteh kha thu lamah ci ni, a dang pai nai kei ni, kha thu lamah. Kamtuam pau khawng en inn lam hi leh mataw. AG te ahi kei leh, UPC te ahi kei leh, Pentecostal movement khat pohpoh ten maw. Kamtuam pau zang hi, kha sang hi, kha thu ah uang hi, uang zat hi cih danin kigen mataw. Inn lamah Kawlgamah. Ahi leh Korea bang pawlpi ten zang a, koici movement tenah hih i kamtuam pau kha pau ci mawk ni maw. Kuama theih loh pau. Korintu a lian 14 sungah a neu khatna sungah bang ci hiam cih leh, thuhilh siamna deihbelin na nei un ci. A nihna, a thumna, a lina, a neu 2, a neu 3, a neu 4 takteh bang na gen hiam cih leh, kamtuam pau pauna gen. Tua kamtuam pau pen kuaman thei lo hi. Amah le Pasian a kiho hi ci mawk hi. Tua pen Paul uhte zong na pau, nungzui teng zong na pau, nungzuite pianthaksak teng zong na pau mang hi. Nidang lai-in pawlpi a kici, pawlpi sagihte tungah lai a kiatna tua pawlpite zong kamtuam pau na pau hi. Amen. Amen. Tua pen Mangmuhna a lian 2, a lian 3 sungah om hi. Hi na Kawlgam ah hi leh AG, UPC ahih kei leh hih Pentecostal movement ah kamtuam pau kizang hi, tua lote in zang lo hi, bei hi a ci zong om. Tua ahih manin Korea ah bang pawlte in zang a, bang movement in zang hiam cih tua thei nuam a ngei siang gen dih o. Tua a huampi in ah Korea te a hamphatna uh a lamzan ah i gam, i Zogam tawh tapidaw hong tun hun pen mateng mayeng maw, kinai mahmah. I tapidaw, i Zogam lian a tapidaw tettan zah phial bek mahmah na. A zon amau hamphatna pen a na tung lian tapidaw, tapidaw mission maw, Protestant mission a na tun lian laitak a pen England gam a tawh Wales khanlawhna i cih mate. Ci mai leng i Mizo gam a limsang i cih pen maw. Tua pen amah Wales pek pan hong kipan hi na. Tua Wales khanlawhna tawh Korea gam pen tapidaw na na lut. Tua i ciah kamtuam pauna cih pen AG pawlpi khawng Pentecostal cih kammal khawng a na zak ma uh a amau press sung khawngah a na zang khin ta uh vei. Tua RC pawlpite nangawn in ah kamtuam ah a na pau uh. Methodist tuiphum kamtuam pau a na pau gai uh. Tua kamtuam pau pen tua pawlte a cih bang dan amau a saibawt tawh kisai hiau lo. Bem cileh Christianity a na tun limlim a pen Wales khanlawhna ei gamah limsang ci-a i va lipkhap gawp mawkmawk tua pen tawh amau na na tun khawm lian ahih ciangah tapidaw a suah uh leh khanlawhna tawh kizom suak in tua pen amau hamphatna hi cih ei bang mu hi. I zak mah bangin ah en India mataw, Mizo gamah limsang cin mataw, Mizo gamah limsang cin ah a om lamlam vui khualianga lamlam uh. Tuate pen en kilawh kei ni eite pawl cia ciammuih bawla Zomite i hi ahi ve. Ayang Korea gamah pen tuiphum AG, RC, Pres bang pawlpi tung masa pen dia le Korea gamah? A thu in bel Methodist le Pres a tung khawm lian uh. Methodist le Pres a tung khawm maw? Missionary te a tung khawm masa ci ni ei tuate. Ayang tua ang gen dan a bat le siapan gen dan a bat le Korea khanlawh dan pen pawlpi khempeuh pen in ah kha sang in ah kamtuam paupau hi mawk hi. Amen. Amen. Tua pen bang tawh kibang hiam cih leh tua den ah hong gen lian limsang i cih Mizo gamte, Mizote cih Luseite, amau pen tua limsang cih tuni ciang dong amau om ahi ve. Ayang khamtunga i Zo mipih i Tedim, Tonzang, Cikhane a i mipihte in tuate pen kilawh kei ni ei tuni ciang dong a ci ahi ve. Ayang kilawh leng a hoih ding dan tuni ciang dong Mizo gam pan ngiat lo hiam? A khantoh dan uh kuaman ban lo mawk hi. Guam kawm keng, ken kawma om kuama theih khak loh ding tawh kibang mataw. Ayang limsang ahi Korea bangin khanlawhna Luseite sungah tuma kum 100 lai na om khin ahi ve. Tua hanga lawmte pen khuapi nei in ah Aizawl kici in ah tua tengah pen bang om hiam ci mawk leng, hih tengah i lasiam minthangte Kawlgam hong tung nai lo hi ve. Ayang Aizawl tung khin uh ahi ve. USA lasiam minthangte. Tua pen a hang bang hih ci et pak leng tua kha khanlawhna. Amen. Amen. I et theih ziau ding tua tuni-a nambat khatna. Amen. Tua hi leh sia, Korea gamah amau biakinn ah kikhop uh takteh nai bangzah bang kikhawm a, biakinn ah nai bangzah bang om a, ahih kei leh amau ei lamdan a a lususu maw, ahih kei leh koici dan a om uh leh mah a lawpui ah ei tawh kibang lel hia? Tua hi, pawlpi khat tek, pawlpi khat tek, pawlpi khat ta khat ta in amau i pianzia maw, amau i thuciam uh khat tek om in cin, ahi zongin ah a huam in ah a gen hi leh, tua a huam in i gen takteh mun khat ah om ding, mun khat ah om lo ding, ahi zongin ah a huampi in ah kei muhna pakah khatna, Korea te pen biakinn khawng neihtak sa mah amau ading. Biakinn pen ngai ngiat uh. Kei muhna ciangah gentehna in ah Nipi ni pan nai kei phot zen ni in ah, weekdays, Nipi khuavak panin ah Ninga ni kikal tek. Gentehna in ci ni koi, set zungah eimah bangin nasem zong om lel, a boss pipi zong om, ei dan a sawltak zong om hi napi in, zingsang nasep a kuan ma un ah biakinn tawn masa se uh ei ve. Biakinn ah pai un ah biakinn ah zing thunget nei uh. Zing thunget nei in tua khit tak ciangah nasepna va kuan uh. Ei a dan a gentehna in ah zingsang nai 6 nasep lut ding ahih leh zingsang nai 5 thunget va lap uh. Cih bang dan biakinn pai tawn lo a nasep peuhmah kuan lo. A zenzen in tuni zingsang biakinn a lap zenzen kei uh a, biakinn pai zawh lohna khat a neih zenzen leh, nitak zum a ciah takteh, set zung pan a ciah takteh biakinn bang tangtang in ah, tu zing pai man lo ka teh ci a leiba lo a va lo uh. Biakinn va sik in ah thu va ngen. Tua pen Nipi ni hi nai lo. Nipi khuavak pan a Ninga ni kikal ah amau gamtat. Tua ciah Korea te adin biakinn om loh phamawh. Nisim ah amau biakinn pha uh. Tun ei mite pen biakinn i deih pong hangin ah a deih bek mah hi in ah, kal khat a nai 2 i om nang bek ah a deih i ve en pen. Kal khat a nai 2 om nang deih i ci a, tua nai 2 om pak nang pen sum bei kul lo, upate lukang zen a lungkham kul lo, hall nai 2 ta sap ding man hi ziau. Mite in biakinn a deih uh leh nisim a hawhna banna a na nei uh na na hi. Biakinn i neih leh zingsang nitak na na bang ding na hi uh. Amen. Zingsang nai 3 in nasep a lut ding pawl na om uh leh, inn pan nai 1 a kuan dingin ah biakinn ah nai 2 a thu va ngen dingin. Ai kei zingsang lol lua a biakinn pai ding haksa leh na ciahtote biakinn tawn dingin ah inn tung pan. Tua dan biakinn amau a dingin ah biakinn pen neihtak pha deuh hi. Tua pen weekday sung a gamtatna i genna. Nipi ni pen ei leh i behlap lai, den den ciah i sunsiah lai dia. Sunsiah lo ding gen so Nipi ni a tua mah a za nuam yang e. Nipi ni bang tun kei i inntekna Korea pawlpi bulphuh in hong gen ning ei. Ka inntekna pu pawlpite tatzia, Nipi ni a tatzia. Amau pen kei om lai in ah active member ci in ah pawl kip pawlpi mi 40,000 pha. Ahi zongin ah 40,000 pha in Nipi ni a kikhawm pongman pen 60,000 tungsiah pha den. Ei mite pen i Kawlgam ah na pawlpi mi uh bangzah, 1000, a kikhawm bangzah, 300. A kikhawm tawm zaw hamtang ei a pen a sayan tam den kei. Ei mite pen ganan, keng ganan in hong khem hi. Keng ganan in hong khem lua mahmah ahih manin ah a keng ganan tam venvan sak in ah a biakinn a kikhawm taktak tua zah pha ngei lo hi a. Amau kiangah pawlpi mi sayan a lut 40,000 a phak leh a kikhawm pen 60,000 pha uh hi. In ah kei inntekna pawlpi ka cihna, Nipi ni a hun zat zia uh, zingsang nai 9 a biakinn tung, nitak nai 5 peuhmah teng suak uh hi ta. Nai 5 ma peuhmah inn ciah cih bang dan om lo. Tua hi ciah Nipi ni pen zingsang nai 6, nai 9 pan a nai 5 dong pen innkuan innkuan a biakinn ah teng uh. Tua amau a ding a Nipi ni pen, sorry, biakinn pen neihtak ka cih a tua mahmah zong. En pen Nipi ni nai 2 i kikhop pen ciah ding kal ngak la khuakha kei. Pulpit lampang pan a hun sau hong zang zek leh i nai en pah vatvat mate, hi cih vatvat in mate, hong mu hen cih dan kei khat a. Amau Nipi ni pen biakinn ah ten dia ngaihsun uh. Zingsang nai 9 a pai, nitak nai 5 ma ciah nawn lo. Tua hi ciangah biakinn ah bang hih vet uh hiam cih leh kei inntekna pawlpi bangah biakinn nuai basement ah tetta sai, an sai, tetta sai hong vet uh. Hong vet uh in ah sun 12 lian ah hong uh in ah, tua tengah pawlpi sung pan a kantalaih maw, contract la vet in ah tetta sai hong uh in ah sun 12 kikhop man tak ciangah a innkuan a innkuan a a nuai tuak suk uh in ah ei kuang tek tawh pai a dawh phei in ah puai khat takte gentehna a tetta sai maw, amau Korea sum in ah 1000, 2000 cih dan a pia in a pualam ah va nek sanga lah nuam tuam zaw. A zon a sem a bawlte a in ah lah contract lak tak ding cih dan khat ah kisai in ah biakinn ah amau tetta sai hong pah uh. Tua ahih ciangin inn nupite in inn ah ka sunsiah ding bang ding cih lungkham om lo hi pah. Tua bangin amau hih pah uh. Tua hi takteh a biakinn ah tua bangin a sunkhua in a om zezen uh cim mawk lo ding a maw, bang hi aw hiam cih khat om thei mate. In kei kikhopna, kei inntekna pawlpi tua den a ka gen, ka Kawl pawlpi maw, ka Burmese Mission hong support pawlpite bang pen hunpi thum nei uh. Nai 9 a panin ah, nai 9, nai 10, 10 le lang dong hun khat. 11 pan a pan lian in ah, 11, 12, 12 le lang dong hun nihna. Tuate hun thumna pen nitak nai 1, 1 le lang kim a panin ah cih bangin hun thum nei. Tua hun thumte lo a dangah gentehna khangnote zong amau kum zui-in, nupi papi ahih leh zong ei gual zui-in. Tua hi takteh pawlpi sung hong lut thak mi thak a om leh a mi thak tek a tuam a tentan kipiakna cih bang dan a biakinn sung om a, a khan khempeuh awng lo a program nei zihziah uh ahih manun ah amau hun tek ah lut diamdiam, lut diamdiam in ah cim hun cih peuhmah om lo. Tua leh amau i gentehna khangno pawlkhatte bang pen, taekwondo maw, ka taekwondo pen ei inn lam khawngah gitloh vai-ah kituat in amau pen amau ngeina hi mawk in ah, a zincim uh hi in ah, tua taekwondo class khawng nei uh. Tua biakinn khawng kipantah uh in ah, tua pen cidam nading maw, pumpi cidam nading cih khawng tate, music class cih khawng nei in ah, ei hun tek ah kilut diamdiam ahih manin ah zingsang nai 9 pan nitak nai 5 dong pen ei vai tek tawh hi ziau. Biakinn ah hun bit ah om theih nading zong program nei pah uh ci ni in maw. Teng uh hi mai. A ten theihna hun zong program kibawlsak uh. Sunsiah nangawn kipia uh cih bang dan mate. In tua pen kei inntekna pawlpi tat dan. A tamzaw Korea pawlpite za ah 80 in tua dan a zang uh hi tawh. A tamzaw pawlpi in tua dan a zang set uh. Amen. Khut beng ziahziah ni guai za hiam maw. Halleluiah. Ai le guai, ei pawl hi leng tua dan i gamta zo dia. Biakinn na neih sawm uh leh upate samkang zen a lungkhamsak lo ding, lungkham tak ding a biakinn ah teng pah ding. Amen, amen. Amen. Halleluiah. Ciah nuam pahpah lo ding. Ngai ngiat. Amen. In. Ya, ei kiangah bel vai in hong gengen ngei ve. Biakinn nei leng biakinn ah tengteng nuam ing cin. I neih masung gen hiam la thei sam lo maw. I neih taktak ciang bel kithei dia ve tua bel maw. A Korea vai hi mah maw. Amen. Hin. Tua i zak lianteh kei bang ka ngaihsutna bang om hiam cih leh, Pasian nambat khat a koih i cih pen tua hi ziau e. Hi pah. Amen. Misite takah nak up luang cih bang hi lo. Action hi ziau hi. Halleluiah. Biakinn la papai i cih khawng zong Topa i zahtakna hi ziau ahi ve. Biakinn kikhopna man masiah ciah lo cih khawng zong Pasian i zahtakna khat hi. Tua bek tham loin tua i zak mah bang lian in ah Korea-te khantohna a hang taktak pen bang hiam cih leh, Pasian thu um lo zong tam mahmah ci a, a lang bangin um ken ci. Ahi zongin a umte Topa in ah, a umte nak up luai mawk a cia, thu nak nget luai mawk a cianga Topa in a umte lampanga thupha pia hi mawk hi. Amen. Tunin ei innkuan khempeuh ci nai kei ni. Innkuan khatah khat in tua i zak dan lianin Pasian nambat khatin koih leng innkuan bup bel thupha i ngah loh phamawh ding hi. I pawlpi sungah innkuan khatin tua bangin hong hi teltal leh i pawlpi bup in thupha ngah lawh ding hi hang. Amen. Amen. Topa khutbetna tawh phat ziazia dih ni ei. Halleluiah. Amen. Sia tuai leh tuak kik leuleu leng khanlawhna i cih takteh tun Korea-te tua zah a khang lo in ah thupha ngah ci ni. A khanlawh pen tua dan maw, ahih kei leh a thunget dan khawng uh leh bangzah dongin thu ngen a, ei dan a mitsi zalzal in halleluiah ci-in ah ka zak ngei khat, Doctor Yong Ki Chu hi, Seattle i cih maw taw, Washington State. Tua teng amau pawlpi nei dan i ngel ve aw. Online ah ka mu hi in, a nuntak lai pai in ah a thugen khat pen bang ci mawk hiam cih leh, a thungetna mual tung uh ah a lihla dinga USA pan pastor pawlpi 4000, 5000 pawlpi members a neite pai in conference kai dah siapa kiangah, Doctor Chu kiangah pawlpi khantohna a hang bang hiam, na thunget dan hong hilh in ci-in. Ka thunget dan hong hilh ning ei ci-in mual tungah mi 3000 ci ei, pastor 3000. Tua pen USA pana a pai ahi ve. YouTube ah zong om lai maw tua. Tuate pen mual tungah thu ngenpih in ah, thu na ngen vo maw, kong pai kik takteh keiman manta un ci ding in ah hong gen ning, bel hong tum ning in, tua ciangin an ne khawm ding hi hang ka cih leh, thu ngen vo, na kipan vo leh ka cih leh, pawlkhatte ngen sam in ah, Minute 5 zong ka et gige ci a man maw. Ciah nai lo a ka et gige a pai kik hi nai lo, ciah dia pai kik dia ve mah, 12 cia. Zingsang nai 9 lutpih thunget ka et gige minute 5 zong pha nai lo. USA pastor te pen dingto in paisuk paito, hala pa pa pa, halleluiah, halleluiah, hala pa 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 ci. Pai pai mawk ta uh ci ve. Ko dakdak ta cim lua ci minute 5 pan. Tua hi cianga kei zong lut kik in ka tentan tua dan tawh kingah ken cin, 12 dong na khuk den un ka ci ci mawk ahi ve. Tua hi cianga a thunget dan hong gen dih o, bangzah dong i thu ngen uh hiam cih na muhzia. Ya. Halleluiah. Ko zong ngen nuam ung ei, amen. Amen. A ngen nuamte khut beng. Halleluiah. Hong sen pia dih o sia. Kua i gam khat le gam khat a khanlawh dan, khanlawh dan mun khat le mun khat a tuampianna khat tek om. Korea gam i khanlawh dan pen a thunget uh kilim. Tuate guai a kiban zo mahmah lo hi mai, zong a kidem zo lo hi mai. Bang cileh Korea gam i khanlawhna a huampin gen a thunget. Thunget bel an lim nek bang hi mai amau. An lim nek bang hi mai. Inn lamah i neu lai-ah i gil a kial mahmah laitak i duh penpen i nu nong piak tak te huai amah i nek, lopthop ah i nek gawp bang hi mai. Korea te tawh thungen khawm leng bel ta lopthop bang ta nop ci lo mahmah hi mai. Lim tuak lua ci mai ni ei. Inah ta a huampin i gen pakna maw, a thunget a nopsak dan. Ta a kipattah dan mahmah uh zong nera lo. Zingsang nai 5 thunget nei uh hi pah lian. Zingsang nai 5 thunget nei uh. Tua pen nai 6 dong bang thu kingen. Tua pen nisima hi pah. Tua khat. Tua khit cianginah nipi ni bang ci nei guai. Kente nai 10 a kikhawmte. Nai 10 tun takte tung inah a tung masa san nai en i kikhokha guau guau in i makaite tung nai lo maw ci bang dan amah om lo. Nai 10 a kikhop leh nai 9 banga a man baihte tung ta. Tung inah a tung masa asa amau tutna tekah Lai Siangtho sim kawm ahih kei leh khukdin kawm thu ngen ziahziah. 9 le lang, 9:45 banga va tung leng pen i biakinn hall sung va lut leng khuaibu bang ta. U ci kei ta. Khuaibu a tua a lum ziahziah ta. Tua pen amau thu a na ngen lo, a makai om hi tuan lo. Amau sante ngen ngen inah tua pen pulpit lam pana a makai khat inah bel khat nei e. Teng ci-ah a tum lian a ngak uh. A zenzenin a siapa pen bel tum kei leh pen a tum ma dong sun khua lawmte tawp lo a thu a nget suak sawm hi zen ahi. Tua pen a hun a cin tak cianga a makai pana teng a ci leh, teng a ci leh lawmte vitsa thebet khiat bang lian leuleu. Man lian. Khawl pah. Worship makaite a mai-ah ready sa na om. Dingto Pasian a biau hi pah. Tua hi ciah nai 1 le lang sungah a biakpiakna uh pen limci mahmah. Ei a bang danah a sengla phot inah kithawi phot inah khalam tuipu le cin khan bawl phot cih bang dan khu lo amau a pen. Man pahpah mate, siangtho mahmah, nopci mah. In nipi tua kikhop ma a thunget mahmah uh zong ei a din etteh tak sai. Den i cih mah banginah biakinn tung inah kiho inah i lungkhamna teng kikum inah kikhop kipat ma lung kikhol ta ei pawl pen. I lei dawk lo bek hi ta, tua kikhawm mawk hi cianga khalam tuipu le cin khan i bawl lo hong phamawh ta mate. Amah pen tua ci peuhmah kam nai nong pau peuhmah lo, biakinn a tung masa san thu ngen. Thu ngen in den i cih mah bang kikhop pat kuan khawng tak cianga pen khuaibu lum mah a bang kei ta hi. Na se luai. Thunget nuam a sak dan ni ei guai. Tua hong gen lian khat, a laizang ka mat lian khat pen kam nai nawng cih bang zang lo. Hih pen maw Lai Siangtho in zong gen hi ei. Kam nai nawng na zang kei un ci mawk hi. I theih mahmah ding, Kha Siangtho tawh kidim khin ing a kici mi khat kam tuam pau a pau khat pen nu le pa hih zumhuainate tawh kam nai nawng tua peuhmah pen zang lo ding. Pasian kammal in ci ngiat mawk hi. A zang kha na om uh leh ciamnuihna zong zang lo ding. Numei le pasal hih zummawh thugente maw, zahmawh thugente, tuate peuhmah zang lo ding. Kam tuam a ngah khin a, kha tawh a kidim khinsate i theih gige ding tua pen Pasian kammal zong deih lo mawk hi. Dena hong gen keu tua sungah a mal ka lak lian pen tua hi ve. Kam nai nawng zang lo. Kam nai nawng i zat kei na leh i kama pusuak khia pohpoh pen powerful hi ta hi. Amen. Amen. Topan thupha hong pia hen i cih bek zong mite in thupha a sang zah donga na khansa ding mawk. Amen. I ut teng i pau khit ciang i cih pong hang tua in vang nei nawn lo. Amen. Tua ahih manin ah tua hong gen lian bang thungetna bang pen en nai lang i nget nangawn zong Pawlkhat na khua dakdak tai ve. Hi cici tai ve pawlkhat. A nunglam pana. Pawlkhat man nai cici kei ve. Pawlkhat zun thatha pongmawk, a suak lai lo paipai pongmawk. Tua pen nidang ciang hih nawn lo ding. Gentehna in ah biakinn i pai leh zun a suah mahmah tha ding. Kei bang ka kisin pen tua hi ei. Zun pai dildel a, zun teivei hi buang sam lo. Sikhum nei a zun suak pahpah hi sam lo, zatui nete maw. Tua bel thu khat. Tuate bel piatana lo pai ding mah. A tua lopi a zun la, a suak lopipi a zun tha pahpah ci khawng. Pawlpi a i zat loh ding thupi hi. Tuate khempeuh Topa i zahtakna hi. Nong paite tha ding, a man dong khawl ding hi hang. Amen. Amen. Na teh phial lo zong phamawh kei ei. Amen. Halleluiah. Amen. Papi to tak zun teh phamawh lo, Topa ding a teh hi lel teh. Tansiang i bawl ding hi hang. Amen. He, i cihnopna ah tua hong gen lian kammalte pen thupi sa lua kai ve ken. Pasian thupi sak uh hi mawk kai ve. En Topa pen itna Pasian te hong it lele ci-in ah i ut dan a om ding hi lo. Ama i system khat om e maw. Amen. Gentehna in ah tuiphumpa Johan in Jesu hong pai ding pen a ot takteh Pasian gam hong nai ta hi ci mawk ve Jesu pen maw. Pasian tapa hong pai ding ci lo. Pasian gam hong nai ta, a phut ding pa hong pai ta hi ci hi ve. Tuate tua gam ahi cia maw. Tua Pasian gam ahi Jesu hong tun takteh tu-in ahih leh Pasian gam note sungah om ei ci mawk hi. Amen. Gam cih takteh hong uk om cihna hi. Hong uk kumpite i deihdan a mai-ah zahtak bawl a i om pen i lungsimah koi dan hiam cih kul lo, thei hi hang i vekpi in. Amen. Amen. Tua ahih manin ah USA bangah, hiah khangnote bangin ah pate mai khawng khe ten veva cih khawng, veih khawng sang gawp cih khawng, pai namnam a veih khawng pek phei gawp cih khawng, khangnote. Tua pen a mangdan hi lo, Lai Siangtho in deih lo hi e. Lai Siangtho sungah nu le pa zahtak ding. Korea ten a nu a pate uh koici zahtak a le sia, na theih dan gen o. Innsung kizahtakna leuleu bel tua hi. Amau Sente tawh kinam khat ahih mah bangin ah i Kawlte kizahtak sangin ah uang zaw lai maw. Tungsiah zahtak dan cih khawng. Tua tawh kizom in ah khat le khat maw zahtak kipiak dan bel ei mite ading bangin bel khatvei takteh sat lauhuai phial. Na sia lua, i Kawlten zong ban ken teh. Tua lam sang maw, tun i Kawlten a nu a pa a zahtak dan thei, a zahtak dan thei hang maw. Tua khit takteh tungsiah a zahtak dan thei hang. Tuate a diakdiak in ah biakna, ei biakna context tawh a gen teh maw, a phungzite a zahtak dan thei hang. Koreate zong tua lam sang bel nasia mahmah, ei mite ading a khatvei takteh uang lua tawh kibang. Kia ta kei tua kha khat hong gen leng. Ei pen gamdang mi khat kihi lel. Amau i scholarship huhsa tawh sang va kah in, amau huhna mah tawh Burmese mission nei in ah Kawl pawlpi khat ah pastor kisem. Amau huhsa vive hi lel. Ahi hangah khatvei Korea upate, tua a mission department a upate hong hawh. Hong hawh in ah tua amau pen khukdin a, khukdin a, a niam a i tut mate, khukdin ciah a sang a khukdin le a niam a khukdin om cia leng maw. Khuk a niam din a tu khiukheu. Kiat a Korea ngeina uh thei nai lo mawk ka hih ciangah ama nopsaksak ha mawk. Hopihpih hopihpih in a tua teng tawh ciah ta. A tua pen khatvei lawmte khat in ah hong hilh in ah, hong pai takteh nang pen Pasian nasem na hih manin na kum tawm le tam tawh kisai lo khat. Gamdang mi na hih na hih loh tawh kisai lo. Pasian nasem hong zahtakna, amah pen company a manager pi khat ahi. A hiang manager ahi hangah aman pen a Pasian liansak zaw ahih ciangah Pasian nasem khat na hihna tawh a naugual na tagual ahi hangah hong khukdin hiuhiau hi in, tua pen nang take easy, feel easy, feel free na cih ding hong ngak hi hong ci. Tua ci kha lo ka hih ciangah nai khat kei tawh meeting a tut pen tua cia tu zetin ka khua nung ngaihsut a khena khamin te ci ka ta. In tua khit takteh ken thei panin tua takteh Korea te ka kizopna. Tua dah hong tut khiukheu nak le, ei, bai in tu cia phalna pia ei. Phalna i piak masiah tua pen siate mai-ah hih ci khiukheu zen uh ei. Tua pen a sia cih takteh amah a Korea le Korea sia zong hi lo. Gamdang mi amau i vaksa huhsa pa khat i mai-ah Pasian nasem cih hong zahtakna tawh hi zen ei guai. Kizahtak piak lam bel guai ei miten dem zo kei mawk ni. I Kawlte a sana uang zaw lai ci ni guai. Tua pen amau ngaihsutna pan den ciam a Pasian a zahtakna tang a tuat guai. Tua le nu le pa zahtak dan khawng le na mu kha hia, nu a pa ka laisai zahtak hiam? Nu le pa zahtak dan cih khawng tua ka gen takte a siate zahtak ka gen pong hai na, nu le pa zahtakna tawh mate tungsiah limlim a zahtak piakna uh a huam ka gen nopna hi in maw. Tunai khangnote lakah khat le nih a kigilosak a om hangin ah, a tamzaw 100 ah 80 bel i Kawlte in ah a nu a pa a zahtak tua ngeina dan lian amau na kipan pah lai uh ei. A hiang khat le nih bel a langlek om in cin maw. A 100 ah 80 in bel khang amau i khanglui ngeina, amau i khanglui sen ngeina tawh kituak a nu le pa zahtak bel tu dong mah na zang lai uh hi. Tapidaw sungah zong maw. Amen, amen. Halleluiah. Khangnote za hia? Nu le pa zahtak. Mataw, in thupi sa ing. Kei bang Lai Siangtho ka simsim takteh Isaac te in ah, Isaac bangin a pa mataw be mawk ahi ve. A mai-ah en bel Lai Siangtho sungah Pasian khat bek om hi, tua Pasian lo nga bia lo ding ci-in ah, tua pen a biak dan a tuam ahi ve. Pasian i zahtak biakna le pa zahtak biakna cih pen amau Hebru ten na khen mawk ahi ve. A pa uh pen a mai-ah kun a bia mawk ahi ve. Isaac in maw. Tua bangmah Isaac zong a tapa Jacob in bia mawk hi ei. A mai-ah kun a, amau tua dan ah na pai, tua pen zahtak biakna ci-in ah. Pawlkhat ten en i nu mai-ah i ci kun bek, i pa mai-ah i kun bek nangawn zong tua dan hi kei, Pasian lo nga zahtak ding om kei. Tapidaw sungah tuni ciang kigengen mawk ahi ve. Tua hi ciangin ah tua i zak mah bang lianin ah khangnote bang i nu i pa, ei sang a upa zawte maw, siang gen ni ei. Zomite in zong i upa zawte kizahtak hi ei. Ei sang kum a tamzawkna le kizahtak ahi a le. Thupi mahmah tua pen lak dingin ah, Korea sangkahna pan a maw, a tuih cong hi in ah, tua tek sia khat hong dong lai ning ei. Zogam kha khanlawhna hong pian takteh kei muhna bang ka mi khawn pen sau pian in ci. Amen. Bang hang hiam cih leh kei zong tawmtawm gen nuam ka hi ciang maw. Ka gen kawmkawm a a dotna hong piang ding ahi ve. Amen. Bang hang hiam cih leh Zomite pen nidangin tua pawl, tua pawl ci-in ah kikhen in ah i khangnote bang mataw, pawlkhat bang kitengsak lo he le maw. A mi bek hi lo, a ganhing nangawn zong kikhawlsak lo, kikhawlsak lo, khahkhawm lo hi mawk ahi ve. Tua zah dong ahi ve, pawlpi kikhen dan maw. A hiang Topa in ah kha khanlawhna i Zogam ah kei muhna hong gen phot ning aw. I Zogam ah hong tun takteh tua khanlawhna in mite i mit hong vaksak in ah Thai gam, Sen gam, India gam, Malaysia, Singapore, Korea, Japan, USA lam bel tam nai lo tua khawng maw. Tua dan ah i paikhiat takteh a diakdiakin Malay tungte bang, Malay pan a a vekpi uh a pawlpi khat ah, i a pa hangpute bang theih dia maw, ZCF kici a. Tua tengah Tuiphum tawh, AG tawh, RC tawh, Seven Day tawh, vekpi a tua tengah omkhawm in praise and worship bawlkhawm thei. Lamdang maw hi. Tua thupha tawh USA hong tun takteh i mipihte in praise and worship kua pawl, kua pawl in nei thei mawk ahi ve. Amen. Amen. Tua pen khanlawhna i thupha ci-a ken ka mu hi in maw. Tua ahih manin sia nang na muh dan, i Zogam ah kha khanlawhna hong pianna hangin bang Zomite in bang phattuamna nei, ahih kei leh bang phattuamna ngah i hiam tuni in ah na muh dante hong gen leteh. Tampi tak om in cin maw, amau zong tampi mu khin leteh siapa in ah. Huai khanlawhna thaman a tom in ah ci ziau leng, i kha mit hong keuh, i kha mit hong keuh tak ciangin ah tua i kha mit keuh pen in ah i lungsim mit hong honsak, i khuamuhna hong zai. Gentehna ci ni guai, a gamlapi pan gen ni in ah, Tedim Sangmang biakinn a lam ding lai in ah, gamla sa lua uh, gam palak hi mawk ahih ciangin ah, amah khukpi nai-ah a kiteng kiukiau hi mawk in, a tua pekah biakinn lam ding pen gamla sa lua uh, tukpi guahzu nuai-ah kuamah pai ngap lo. Kinial uh. Tua leh Khup Topa in ah, tua ka gamtat pen tu zawh kum 100 ciang thei ni uh teh ci. Kum 100 dong a muhkholhna na na. Pilna nei i cih pen, ahih kei leh mit kihong i cih pen kum 100 a mukhol thei. Ahi zongin ah khanlawhna hong tun tak ciangin ah kum 100 sang a gamla zaw tawntung hun a mu theite hi mawk ciang. Kum 100 a mu thei khat nangawn pen kidem zo lo ahih leh, kum 100 sangah a tamzaw tawntung nuntakna a galmuh theite a pen hong zai zaw ding hi ta. Tua pen khanlawhna thaman hi a ci. Ei pen mu pah ing. Tua ahih manin ah khanlawhna hong tun tak ciang i mi sungah muhna hong tangzai mate. Den i cih mah bang a tawm pen ah, a niam pen ah pawl kideidanna hong om nawn lo. Biakpiakna pia ding i hih tak i khut bet nop kibang ta, i khut lap nop kibang ta, i lasak nop hong kibang ta. Nidang in ah, ci mai leh neu lai khawng in ah, vantungah min hong sap laitak la bang pen naupang thu ah en lawpsak leng nuam kisa e maw? Vantungah min hong sap laitak ci lel leng nuamsa. Tua pen upate hong pai in, ko dih, ko dih, tua dan kisa lo hong ci. A bangci hiang a ci. Bangci sak ding i cih tak, vantungah min hong sap. Ei, tua dan sa ding hong ci mawk e. Ei ut pen tua dan, vantungah min hong cih pen ei ut deuh maw, tua leuleu pen. Nidang in ah a tua nangawn kici nei guai. A la kibang napi in ah a timing, a tempo nangawn kikhen maw? Tun pen khanlawhna hong tun takte tua pen hong bei in i lasak nop dan kibang ta, i khut bet nop kibang ta. Tua mahmah zong guai khanlawhna i thaman hi. Kei ban mu ing. I silh dan, i ten dan, i nek i dawn, i om dan, i khawl dan bel genna vet om lo ci ni maw guai. Khanlawh ma le khanlawh i khai pai ei. Zia ni ei, khut beng ziazia ni, amen. Halleluiah. In siapa in hong gen ngen takteh kha khanlawhna piang, kha khanlawhna i cih takteh siang gen leng gupkhiatna maw? Gupkhiatna i kitelna a masa pen tua pen khanlawhna hi a, tua Kha Siangtho in tua nungzuina hong sep ciangin ah tua pen kha sungah kibualna, kibaptizena maw taw. En kha bel kha khanlawhna ci-in ah, a kamtuampa bek sa pahpah, kha khanlawhna i cih ciangin ah nambat khatna, Jesu Honpa Gumpa i sanna, gupkhiatna i ngahna maw, tawntung nuntakna i ngahna. Tua hi-in ah, a hiang kha khanlawhna ahi lo, kha sungah kibaptizena a om takteh tua bangin maw taw, na lamdang hong piangin la kisa khawm thei, kiom khawm thei, Pasian kiphat khawm thei, kibia khawm thei, kilam khawm thei ta. Amen. Amen, amen. In ka theihkhial kei leh Facebook bangah RC Topate bang uh lam zaza kei bom taw. In i cihna, i simmawh nai lo in ah, leitung bup ah Pasian nasepna pen kha khanlawhna, kha sungah kibaptizena thak khat hong piang in ah, tua hong gen mah bang lian in ah i nuntakna kilamdangsak hi. Kei bang ka muhna kilamdangsak hi. Amen. Amen. Ka nek ka dawn kilamdang hi. Ka silh ka ten hong kilamdangsak. Amen. Amen. Kihoih tektek hi. Halleluiah. Amen. Hoih tektek hi a ci teng khut beng. Amen. Mane guai, tampi zong dong nawn kei ni in ah, a tawpna ah Kha Siangtho in ah na hong sep tak, na hong sep takteh sia, gentehna in ah mi cina khawng hong hilh takteh nang koici zak a, koi bangin hong hopih hiam maw taw? Kei bang bel a tua mi a tawh kibang lo, khat le khat kibang lo, hong hopih dan maw? I feeling kibang lo cia, i feeling tawh hong hopih thei maw Pasian in? Tua cia sia nang migilna khawng, milutangna khawng, tua na ei ci khawng, tua ci ei ci khawng, Kha Siangtho in koi bangin hong hopih thei a le? Koi, a tamzaw ka ci tung ngiat ah a natna Topan hong thuaksak e, thuakpih. Kei nat ahi kei lo. Ka thuak khat hong om la, hong om a mipi lakah tua dan a kisam a kisam Topan lawn nop nei cih dan tua a tam pen. Tua lo vision ah Topan hong musak. Tua lo khatvei tak ciang a gentehna crusade khawng bang ka vawh takte pen khatvei takte a lamdang veve. A zing ciang hun kipan kei nai lo, a tuni tak zan ka lo ka mengmet lian leh ka bilkha hong kihuau cih khawng om thei e. A tua pen ciamteh khatvei takte ihmut suak lo in ah kimangngilh kha in ah, mangngilh leng ah kizom suak e. A tua pen tho kik a ciapteh kik ngai se. Ciamteh kik lianin a zing ciang a tua bang dan samkhia in ah thu ngetsak leng a dam hi pah hi. Ahi zongin ah khatvei takte pen kigik lua mahmah in kihmut san kha mun ciamteh kha lo, ciamteh kha kei leng pan mang sise tua te pawl pen cih dan in ah a vision tawh hong kilah hun om, bilkha hong kihopih hun om, i sung pan ah hong phulkhiat hun om, a tam penpen pen ka ci tung ngiat ah phawk. In tua kei tungah Topa hong lah dan ni maw? Amen. Kei zong tua bangmah in ah ka theih cilcilna Suangsang khua maw, gospel ka pai lai uh 2016, ka lungtang a taikhia ding bang kisat panpan, tua pen lungtang na om ci-a hong hilh in thei pak lo ken, thei ngei lo kai cia maw, a si ding kai tam maw kici e ka gospel paina, a si ding kai tam maw ci kikhop laitak, worship laitak in Pasian in ah a lamdang teh tua bangin nang zong hong lawng thei a hong gen thei hi maw taw. Amen. Amen. In cin guai tampi tak dong nuam hang in ah i naite paipai takte maw, tua ciang hi leh zong ken hoihsak hi ning ei. Tua Korea te i biakinn ah nuamsa a cih mahmah i sungah hong om ngiat ta hen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Thunget nuamsa ngiat tua cih zong i sungah hong om ngiat ta hen. Amen. Praise the Lord. Tua ahih manin ah tua i zak kammalte mangngilh kei ni guai, hehpihna tawh biakinn i neih takte. Amen. Kei Kuda in ah zingsang biakinn hong honsak ning ei. Amen. Halleluiah. Khai le guai, i vekpi in dingto ni la, Topa tung lungdam ko ni. Siapan a tawpna hong kum o maw. Hallelujah. Sharabakataramaka shirikatarakatata. Ora mamaka shiribikandaramaka shiribikandaramaka shirikatarabapapa. Ora maka shiribikandaramaka shiribikandarabakatarabara. Ora ka shiribikandaramaka shiribikandaramaka tarabaka shiribikatara. Ora maka shiribikandaramaka shiribikandaramaka tarabaka shiribikandarabalabaka shirikata. Ora malamaka shiribikandaramaka shiribikandaramaka tarabaka shiribikatarabaka tarabapapapaka shikitikatatata. Halleluiah, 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 halleluiah. Na khut hong hong vo le guai. Na khut hong hong vo le, Topa a kihong hi khutte tunin na mu hi. Ta in a pa pi ding ngakin a khut a hon bangin ah tunin nong pi ding ngakin ah a khut, ka khut uh ka hong uh hi. Ta in a nu piak ding ngakin a khut a hon mah bangin tuni-in nangma lamah ka khut uh ka hong uh hi. Tuni a kihong hi khutte hong dimsak ta in. Na vanhauhna tawh hong dimsak in. Na Kha Siangtho tawh hong kidimsak in. Nangma dan, nangma zia tawh hong kidimsak in. Kha le guai, na khut uh a sangpi ah na na domto unla, na na dokto sin uh. Ahih theih leh na khe sik dinin ah a sang zaw ah na na ding, na kidokto lai dih vo guai. Ei, dindel ding na na ding vo, na khut uh sangpi ah. Topa tunin thu mangin ah a sang theithei a kidokkhia nuntaknate Topa hong muhsak ta in. A dinmun uh, a za uh, tua a kidok ngam zah tantan uh hong dawh sausak inla sangsak ta in. Tua a kidawh mah bangin a dam ni uh dok ta in sausak ta in. A daupai ni ding, nopsak ni ding, innkuan nopsak ni ding, innkuan daih ni dingte tua a kidawh mah bangin ah saupi tak phasak ngiat ta in. A toncipte Jesu min tawh ka dawhkhiatsak hi. Tuni-in ah dam ni toncipte kizalhkhia ta hen. Nopsak ni toncipte kizalhkhia ta hen. Innkuan khanlawh ding kal a kitomsak kha om leh tuate Jesu min tawh ka dawhsak ngiat hi. Halleluiah, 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 halleluiah. Jesu Khazih min suang lungdam ko-in ah thu kong ngen uh hi, a nungta Topa Pasian aw. Amen, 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 amen. Halleluiah.